Díomh, tá muid an siúl in ar bach ar málaí, so cad a bheits a dhéanamh inniu. Inmh táid a dhéanamh Císte Líomóide, so Lemon Drizzle Cake. Okay. Furas an tuidir seo ó mar sean bhóthart, tá sé thar bheith éasca. Okay, cool. So it's mise the carahór inniu, so cad ó dí gur mé dhéanamh. Okay, so den cíiste si tún rudaí a bheith gwecht. 170 plúr, 170 siúcra agus 170 ín. Gá of zest ó Líomóide amháin, spúnóg mór púdóir bacála agus ceithre spúnóg mór banna. Cool. So cad atá dul teach an seo? An im agus an siúcra. Crackúir, so an aim. Garra písa. Agus an siúcra. 170 Nis táid chun iad a measc le chéile. Okay, so an plór inis, yna? Yeah, an plúr. Sin an plór. Whoops. We sin cear plór. Yeah. Anna spúnóg mór is my Irish translation for a tablespoon. Yeah, that's fine. Agus an baine. Agus rud amháin. Emma. An zest. Yeah, bunch gan plus nuair an zest. Agus an sin just mascan rud ar Mascar sé ach no an so. Okay. Yeah. Dír chuir fá cúpla nóméid yna? Yeah. Okay. Nuair atá tú críoch an son, táid chun an cíiste a chur stick san aon ag 180 céim ar feadh uair clig. Na bachlam sé. So tá an cáchas an aon inis gaimid an syrup a dhéanamh. Táid chun úsáid an sú ó an Líomóide seo. Hey! Spé lesa an siúcraráin na chur isteach, 2 spúnóg móra. Lord. Táid chun é a thógan saolann so. So fág an syrup an so ag chuan bhre ar feadh cúpla nóméid. Cur cúpla pála beag cíiste lei seo, agus inis taan an syrup in orda air. Tá sé anna éasca nach bhfuil? Yeah. Tá sé híomhann cumá. Okay, níl ach rud amháin eile fácha le déanamh. An cíiste ar rialt. Woohoo! What you ready? Yeah, Tom Ray. All right, cheers. Sláinte. Tá sé go híomhann. Oh, whoa.